Aadto na Mansalay Oriental Mindoro ang Team KFG tikang Haborongan City Eastern Samar para magpartisipar pagdudumaraon nga Chris Cup 2025 National Circuit Competition tikang buwas Disyembre 9 tubtub 12. Ang grupo in may ada 24 nga crew ngan unom nga riders. Ang kompetisyon inging ko komponer hin 21 nga teams tikang magkalain-lain nga lugar hanasod ngan may ada iniusa nga kategorya an Open Formula Circuit. Ang igdideklarar nga kampiyon in makakakarwatin premyo nga 2 million pesos plus 1 million nga insurance. Para naman ng second place 1 million pesos plus 500,000 pesos nga insurance. Third place 500,000 pesos plus 250,000 nga insurance. Ngan 250,000 pesos plus 150,000 pesos nga insurance naman para han fourth placer. Aabrehan iton aktibidad, pinaaghin parade ngan peraan nga kompetisyon para hiton based in uniform ngan based in boat design. Tika nga syudad han Borongan ng Mailing Katubay, Eastern Samar News Service.